Yande lekkol wallay yande rewa gorum dejum no ɓuri ne mbiye Ok musidɓe yiɓe min salmini on min landiki so tawi ɗon e jaam nokku kala ka hikkorɗon fewdo o saaha ɗo min lando on si tawi woni ahadi ndi haalduduno ɗin ndi no yarde no hanniri noon haray no andirɗon noon hannde kadi minen ɗon meɗen jokki no hanniri noon ɓay ko ɗum ahodunoɗen wo salede haalde de ɓuuri haalde de firta nana e pular no wiya ɗum haray min salmini on min landiki so tawi ɗon e jaam hannde kadi yiitide o émission men nedi e jikkuji men fi ko yowiti waɗowo alarba kala alarba si tawi woni 20 heures o yoni mais no andirɗon noon fewdo o saaha ɗo hiɗen e lewru hormanteru ndun ko ɗum waɗi haray so yi leer on dirti seeɗa haray ko saabu ɗum ɗon haray hiɗen torodiri yaafuye e sengo gon e gon sengo ɗon haray no andirɗon noon siɗe yewtude fi on émission no woodi piiji buyɗi yewteten nder toon en haali ɗum en haaltike mais no andirɗon noon no woodi toɓɓe suɓaɗe e nder émission on ko tawata hara ha ka rewete Allah ɗo e wawali memude ɗen taw par ce que no woodi ɗuɗuɓe ɓe waweten ardude e muɗum ɗo wawa ɓen firtande ɗen toɓɓe mais kono ko pas à pas ɓay ɗon andi iɗa haaldide programme ji goo tawata hara erreur on iwrata e sengo ma mais tawa hara ko sengo ɓe wawata infutude ɓen des fois ɓayɗen andi en fo fewdo saahi ɗo goɗɗo felata goɗɗo kono toujours en arto e muɗum e fiiɗen toɓɓe ɗon hande kadi noon hiɗe mari ɗo toɓɓe tati maaɗe joyyi ko waweten soulèvude ko waweten wadde hito e nder muɗum ko tawata ara no yowiti e émission on ɗum ko honɗum woni ɗen toɓɓe tati maaɗe nayyi haaɗe joyyi aranu ɗum taw ko ɓenta kon andugol ko waɗa e nder konko inna andugol ko waɗa ɗon pihun no gasa no suudi ɗon ɗuɗuɓe no andi kum mamon ko baɓɓe no andi ko honɗum woni ɗum ɓay hay goto wawata hande immade tun inna no wadde piiji ɗin no par hasard kala ko waɗata hande hara a immanto ɗum ɗon e haqqille maɗen ƴetta ɗum ɗon e haqqille maɗen inna a gollitiray ko pihun ara num kun noon andugol suɓugol ko waɗa ensuite wawugol waɗugol hunde nden siɗa suuɓi ko waɗa hiɗa wawi waɗude kadi nden hunde hara mi ɓuuri tañƴinade ɗum ɗon kadi koko ɓurata aransude ɓurata moƴƴande o tigui ensuite wawugol c'est à dire se ginni o tigui no o andi ko waɗa de 1 o suuɓi ko waɗa de 2 o wawa kadi waɗude hunde nden 3 c'est à dire o ƴetta kadi tan makko on fi no waɗira hunde nden c'est à dire ko mo du'a waɗude hunde nden o waɗa nde ta sabbo ha goɗɗo innama ya waɗu hunde ka ko du'aɗa wadde kon hiɗa du'a wadde ɗum ɗon ko wawɗa wadde kon hiɗa hani wadde ɗum ɗon ko waɗata kon hiɗa du'a suɓude ɗum ɗon kadi est ce que on faami ko ɗin toɓɓe ɗon non hande kadi ko ɗum waweten soulèvude ɗo seeɗa ko ɗum wawete yewdude ɗo invité ɓe men ɓen voilà comme vous le savez nous sommes là aujourd'hui et puis ravi de vous rencontrer dans notre émission Nedi Jikkuji Men dans ce mois de béni, mois saint de Ramadan, comme vous le savez. Nous sommes vers la fin, vous-même, si vous constatez, nous sommes vers la fin du mois de Ramadan. Alors, on est là juste pour parler c'est-à-dire soulever 4 points, c'est-à-dire 4
c'est-à-dire 4 modalités linguistiquement parlant. C'est quoi les 4 modalités? C'est-à-dire, c'est le savoir-faire, le vouloir-faire, le devoir-faire et le pouvoir-faire. Les 4 modalités là, on doit combiner ça pour que l'intéressé soit à sa place. Est-ce que vous voyez, dans ce cas, nous sommes là avec notre invité consultant. Ensuite, il est le maître tailleur. Ensuite, infographe en même temps. Les 3 choses-là, il est en train de mélanger. C'est-à-dire, il est devenu maintenant le double. Mais voilà, il fait le double métier quand même, comme vous le savez. Si quelqu'un est là en train de faire beaucoup de choses, beaucoup de travaux, quand même, c'est une personne à apprécier. Maintenant, nous sommes dans ce mois de Ramadan. Alors, on doit saluer d'abord notre invité, notre cher camarade aussi. Il est là avec nous. Mais c'est l'amrana, mais hurikiam, mais salmini, mais l'andi qui stay dans Edjam. Ok. D'accord. Bien, merci. Vous n'êtes pas sans savoir que M. Lamrana, ce n'est pas la première fois d'être là. Il est là souvent, il vient avec moi, on discute, c'est-à-dire on fait le débat, c'est-à-dire le tour, la manière dont il s'exprime, la manière dont il donne son avis, compte tenu de notre émission Nédé Djikoudjime. Et ensuite, il est là avec une autre façon encore, une autre manière. C'est pour cette raison qu'il va nous donner quelques points en ce qui concerne les 4 modalités linguistiquement parlant. Alors, M. Lamarana, haray no wirɗon non e hiɗon ƴetti ɗo toɓɓe ɗe wawete yiwde fi muɗum hannde ɓay tagaɗo kala ko waɗata himo duwa andude hunde nden si o waɗa nde simo wawi nde wadde kadi c'est-à-dire ko waɗata kon hiɗa duwa wawde ɗum ɗon kadi anda ko waɗata kon wawa ko waɗata kon suɓa ko waɗata kon e c'est-à-dire yiɗa kadi ko waɗata kon est ce que on faami joni noon e nder ɗum ɗon ko honɗum marɗon ko yewtoɗon jama on e sengo golleji ko jama on jokki kon. Ok, merci monsieur Ali. Comme no wirɗo ni haray na première fois o tigi on ɗo fayda ko ɗum joni haray ko suudu mum quoi. Bien. Parce que ɗo joni comme no wirɗon noon presque chaque mercredi haray ɗen ɗo sayande temps o ngokki e ngo walla haray ko waɗi ko taw première chose on neɗɗo kala ko watta taw ko ɓernde nde andi ko hiɗɗa kon si a heeɗi hunde nden ha woni ka ɓernde ma no gasa a wawa wadde nden ɗon hunde te sa waɗi nde no gasa ko gollitirande ha nde nafa ma nafa kala mo wonduɗa par ce que base on kaka ɓernde taw woni ya waɗi goɗɗo ko hiɗa ya cause de probléme bala nde ɗa waɗa hunde il faut taw hiɗa nden hunde déjà sa heeɗi nden hunde an tigui heeɓe courage fi waɗgol nden hunde taw sa waɗi nden hunde kadi kono faliraɗa noon walla no famille ma on falira noon donc ara première chose on il faut hiɗa he hunde nden kala ko watta taw il faut hiɗa par ce que sa daari woɓɓe au lieu ɗa naadade métier a joɗɗinaɓe landuɗa bon kon nu falla wadde kon meejiɗa waɗgol an addanaɓe soin on ɓe wallitoma e hoɗum noon kono waɗgol tum hunde haray a hiɗa ko kariyan réussirta e mum quoi a force e kono marsoyta voilà. Ok, a force e kono marsoyta bien sûr parce que si a yiɗa hunde nden a waɗata nde ma si tawi woni mawɓe ma ɓe yiɗa hunde nden an hiɗa yiɗi soit ɗon iwra e décision ma on par ce que siɗa yiɗi tum haysi mawɓe yiɗa si a jejjitiɓe ha ɓe jaaɓi e hoore ko ɓe yiɗa ɗon kon ɓe wawma nunnande d'une part acceptade noon après ɓayan hiɗa yiɗi continuer ha un jour un certain moment kamɓe tigui ɓe apprécia ko wonɗa waddede kon du fait que no yiɗa yarde no hanniri noon ɓayɗa yiɗi hunde nden no yarde no faliraɗa noon kamɓe kadi ɓe tawa ko ɓe ɓe soutenama e nder ɗum ɗon voilà so darti musidɓe aray so darti piiji hewɗi hannde no feeñi e ndu lewru suumaye kadi e ɗon kadi en soulevay tum par ce que ko introduction taw wonɗen jonnude so daari wono okkugol ngol fewndo ɗo no firti paali
c'est-à-dire yewtere jokkere en ɗan on a nemmo nini machallah jama on no fop no jokki en ɗan, tout le monde est soudé, sont en train de s'amuser ensemble, c'est-à-dire on fait tout ensemble avec c'est-à-dire avec la joie, fop no welti, hay goto setinɗo ala, hay goto ala wadde immojo mum ko boni ɓurɗen dañƴinade, c'est-à-dire 97% on fop actuellement no woni place ka doit wonde ɗon comme no fo falirte noon, comme no fo doit yirde noon kadi haray noon ɓay kono yirɗen piiji ɗin noon ko noon jugirten ɗi alors monsieur Lamarana ko honno yirɗon comportement ji jama on fewdo o saay ɗo ka lewru sumaye ɗo? Voilà, malgré que nous sommes vers la fin du mois, hein, voilà, il ne faut pas oublier ça aussi. Merci Thierno Ali, vraiment Dieu grand. Au moment ko wonnen ɗo ko yettugol Allah moƴƴa. Neɗɗo noon fayda ko comme ni duwa wonide par ce que surtout noon wiyaɗo ko julɗon précisement sa windike ko a julɗo ko ni tun duwaɗa comportade comme no wirɗon noon o saha mo wonnen ɗo jakkaji no hewde wagutuji ɗin ala kay tuldede zen ɓe buyi fewndo no mari comportement manda hoorema hayan tigui sa yiya tawa ɗa welti ka ɓornatereji no sanji bon piiji buy no sanji o momalla bon neɗɗo noon sa presque e nder 30 jours a wayi a ƴetti comportement ji gon ɗon da duwa continue ɗum ɗon même hay so tawi woni sange ya taw haray ko seeɗa comme ñallo fimde tawi woni e nder 30 jours a fiimade fayda ñalla perdu no hasi so tawi ɗum ɗon ɗamar décision mum accitira ɗum ɗon noon par ce que journée fof a fiimali fiiƴiɗa huntike ɗawawi ɗi ŋañade ɗon kadi ɗon ka fimde ɗum ɗon fof no yaha ha ƴetta en base accita ɗen on programme ɗon e piiji gono ɗon kadi e piiji gono ɗon ko ɗum waɗi sumayen c'est très important ɗum ɗon kadi no change neɗɗon piiji boyi surtout noon faalaɗo change ɗon par ce que e nder 30 jours sa woni noon e goho a continue ɗum ɗon no hasi ko bonnoɗa jikkuji walla ko manduɗa état kanoɗo o o gasa arata e un programme manɗa rema ko Allah subhanahu wa taala faala ko. D'accord, moi j'ai constaté une chose, actuellement même les maquis, les bars là, les choses là, tout est fermé actuellement, tout est fermé, je ne sais pas, mais anda ko onon kadi ko honno yirɗon gonsengo ɗon, parce que c'est un comportement et habillement ça font deux, ko piiji ɗiɗi seeduɗi quoi, mais woɓe sa ini ɓe comportement tum ɓe sikkara koko ɓorniɗa ko mais mi ɓuuri tañinade kono yirɗon actuellement ɗin domaine ji ɗon kadi wawi comportement ɗo ganduɗum no wewi façon en ɓe ɓano adama ka ɓornagol no inne comportement ka jikkuma no inne comportement ka kuuɗe ma e ka golle ma ɗum no fof ko comportement inni ɗum ɗon fof kaka comportement donc comme no wirɗon ni o heure ɗo surtout no gandi wona leydi ndi wonɗen ɗo ko leydi musulman e piiji ɓuuri no fermi fewndo ɗum e wondema malgré e kamɓe crétemɓe ɓurɓe ɓe juulino kono son imagine ha joni e barji waɗaynoɗi musique walla waɗani ha joni ɗum ɗon udditali malgré e kamɓe on ɓe juulino kamɓe crétemɓe bon kamɗon kamɓe waɗino fête mabɓe on mais toujours so daari barji wonnoɗi wadde ɗin bon avant que suuma e ɓurɗi ɗin ha joni udditali ɗum ɗon no fermi ha joni par ce que ɗon andi ko leydi e julɓe fayda wona e mum donc ɗon tun so daari on taway fewndo comportement on si continueri noon neɗɗon si ɓooyi seeɗa a waway andude hoorema kono rewirta Allah subhanahu wa taala ko ɗo suumaye c'est très important. Oui, soumaye c'est très important mais il ne faut pas ruiner les gens parce que le mois de Ramadan il est là juste pour changer le comportement de la personne de la personne en un mot mais il ne suffit pas que c'est-à-dire le comportement là, ce que nous prenons là, on ne doit pas changer ça. Même si le mois de Ramadan est passé, ça doit continuer. Le comportement habituel, le comportement positif là, ça doit continuer. Mais je ne sais pas actuellement, c'est qu'il y a certaines personnes, ils sont dès maintenant, ils ont commencé de reprendre les choses comme d'habitude, comme avant. Bien sûr. Mais andas tawi woni on yiiti ngol lawol par ce que sikki tum fuɗɗike change kadi seeɗa gila ka bimbi inano ko bimbi layla mais je ne sais pas bien sûr ɗum ɗon kadi fayida koko wiɗon kon signali no signalde kadi e jama o merci imagine on naton ka marché ji so naati ka marché ji tigui o fuɗɗo andude comportement mum fuɗɗike change de ka sonnaɓe
kaduyiɓe Merci. si yeeyi tun ha laylatul gadiri waɗama lendemain on innama ko 2 jours heddi fayda haray comme no wirete noon changement o fuɗɗiki yaltude e à part surtout noon à part génération haray changement complètement a fuɗɗike on fuɗɗike yiɗum noon quoi Ok. par rapport e semaine passé ji ɗi. Ok, selon votre analyse, qu'est-ce qui a fait cela? Selon votre analyse, ko honɗum waɗi ɗum ɗon du fait que woɓɓe ɓe jogoto comportement moƴƴo ha suuma e lanna ɓe ƴe yiltito kadi e goɗɗi gono toon, ko honɗum woni puusude hara jama o selon vous? bien sûr voilà on andi comme no wirɗon noon surtout noon o sahay mo wonɗen ɗo angal janngugol ngol même ngol deftere nde no pénalise de jeunesse on buy par ce que si tawi woni iɗa memde ɗum noon seeɗa hay suuma e maayi suuma e maayi ata tum naata e domaine ji gono toon goɗɗum noon ko angal janngugol e ɓattago janngugol ngol addata ɗin programme ji ɗon fof nana wori déjà mawɓe men ɓe no maka wo suuma e mayata o yahay o yahay par ce que o aray kadi goɗɗo noon si mayiɗe gandi o artata ko ɗum waɗi ha ɓenna o suuma e mayatade o yahay woni o aroye kadi mais ko foti noon mi nanay ɓenna o ko foti si tawi woni o ari a changi comportement ma on a ƴetti comportement mo andanɗa hoorema fo no yiɗi yarli on siko sago maɓɓe haray wona yo yahu change on comportement c'est à dire o aroya o tawa a changi on comportement du fait ko yo aroy o tawa hiɗa jogitini ka jogitinoɗa ɗon joni noon so daari y a beaucoup de c'est à dire piiji buyno toon ɗi andanno hoore mon fewndo jama on vraiment e weltanto jama on côté ji ɗin fof bien sûr surtout actuellement on ne peut pas faire la différence entre riche et pauvre les mendiants c'est à dire fop nini torotoɓe ɓen e okkay ɓen nini mi ɓuuri e tañƴinade ko winte kon baso ɗuuɗa fewndo saay ɗo mo be no heɓude ko hani heɓude kum par ce que patron ɓe no yaltude waɗoɓe fi Allah no yaltude fop no yaltude okka ɓe ala goɗɗum ɓen ma ɓe ɗuuɗiraka ɓen par ce que ala mo ala goɗɗum kono ɗuuɗiraka hiɓe yaltude ɓe okka mais si lewru ndu yeehi ha ndu maayi haray déjà taw so jetti en première position ko inata déjà taw woɓɓe ɓen ɓe wono torotoɓe ɓen sago maɓɓe déjà taw lewru ndu yaw par ce que ɓe andi fewndo ɗo tout est ok piiji ɗin fof ɓe heɓirde ɗin no haniri noon mais gila ka inna hande lew ono julde ono voilà julde suumaye juulama haray bi nde ñande kadi ɓe andi souffrance mo ɓe jogino pawojo on avant souffrance mo ɓe jogino on hiɓe andi on kadi arta e joni seeɗa seeɗa ko honɗum onon waɗi onon analyse mo on ko honɗum waɗi haara e jama on fewndo ɗo no hittini okkugol ngol yahoya ha suuma e lanna ɓe salto ɗum noon voilà ko noon tigui woni on andi comme no ceerno en tant que consultant voilà en tant que consultant on doit préciser parce que nous sommes pas là avec c'est-à-dire on n'est pas là avec un karamoko ou non en tant que consultant non bien sûr ceerno on andi hunde fof ko arta il faut haala e ɓurɓe maɓɓen imagine e ɓen ɗon merci comme no ɓe jangguɓe ɓen e ceerno ɓe wirata noon au mois ɗo goto kala no ɗaɓɓande hoore mum ɗaɓɓangol hoore mum ngol wona ko boni ko ɗaɓɓango hoore mum ko moƴƴi par ce que onon tigui nane on haali o wi wona marɓe ɓen wona ɓe ala ɓen goto kala no wadde yeru mum o par ce que hande hay mo ala e hara ko 500 mo waɗde ɗon 200 o itta ɗuma mais kono si lewru ndu maayi haray ɗum ɗon fof bloqué e côté on ɗon hara si hay si okkoye tigui tigui on haray ko marɓe ha ɓen mais kono o moment mo wonɗen ɗo goto kala no ɗaɓɓande hoore mum par ce que comme no wiyata noon ko mois promotion on faami on andi kamen ka ɓeyata kon si tawi woni e ndungu ngu ndiyan yani haray goto kala no waɗɗi keri mum no dogude par ce que sa heɓali ka tan e hoore setto ɗon a acci ha ndungu ngu natoyi a heɓata donc au mois ɗo kadi ko ɗum waɗi goto kala no wakkilani hoore ma so daari comme no mbiro no nane julɗe ɗen no hewde wona mawɓe ɓen tun hebbinta julɗe ni sukaɓe ne toon si weeti bimbi sukaɓe ɓuuri balla no dawa itte sadaka waɗa piiji fuy est ce que bon et cetera ko ɗum ɗo waɗi ha minni on au moment ɗo goto kala no ɗaɓɓande hoore mum wona fikar no mari walla fikar no ɗumanni haɓortoɗa ɗum no nono par ce que ko waɗanɗa hoore ma kon hendoytoɗa janggo ko ɗum waɗi mois on goto kala no wakkilanade hoore mum ok so dartini gon sengo ɗum tigui mo be no wakkilani hoore mum c'est à dire ɓe nawo e mo ɗaɓɓali fewndo ɗaɓɓeteɗo
wona fewndo c'est-à-dire mo ɗaɓɓi mo ɗaɓɓali fewndo ka fof woni ɗaɓɓude ɗon mo fowtike fewndo on tuma o ɗaɓɓoyay fewndo ka fof woni fowtade ɗon. Il y a un artiste même qui a dit ça, je ne sais pas si c'est Alpha Diodara qui a même soulevé ce point-là. Bien sûr. En ce temps, mais fewndo ɗo tigi fewndo ka wonde en haalde ɗo ni no woodi c'est-à-dire même la diaspora yaltuɓe ɓen c'est-à-dire woni kaka pays ɗo ou ko pays wano kamen la Guinée ni a tawi woɓɓe no ƴetti engagement ka leyɗe ka woniri toon no jonnude c'est-à-dire ñaameteji ko walli ma ɓornatereji ko wallitora miskinoɓe fewndo o sahay ɗo et si vous voyez, c'est-à-dire si vous constatez, il y a beaucoup de délégations, il y a beaucoup de représentants de la diaspora ici et ailleurs qui sont là juste pour c'est-à-dire diviser les choses que les Allah sont en train d'envoyer pour les pauvres. Fewndo ɗo noon onon tigi so dartini gon sengo ɗon ko honɗum waɗi si tawi woni ndu lewru kadi maayi ma ndu yeehi wiren noon ɓen ono diaspora on tigi kamɓe kadi ɓe ƴettata on initiative pour que yoɓe continue no chaque mois ma chaque c'est-à-dire hara lebbi ɗiɗi ɓe wawa wallitade miskineɓe ɓen ka leydi maɓɓe kaɓe won noon ɓay haray kamɓe Allah no luɓoriɓe on moyen ɗon ma hiɓe ƴetti on initiative ɓe cotise ude fino ɓe wallitora jama on kono hade ɓe ƴedara ɗum ɗon kadi harana lewru suumaye tun. Voilà, no woodi noon monsieur Aliou woɓɓe hina ka lewru suumaye tun on andi suumaye so ngari ha affaire buyno feeñi ka suumaye ko minen kon fof no wakkili ko noodi wonɓe e diaspora on tawata chaque 2 mois délégation ji maɓɓe ara Afrique ɗo kono ko feeñata kon ka mois de Ramadan feeñata e mois ji goo par ce que mois de Ramadan on fof no wakkili mara fof no wakkili te kadi piiji buy ko ɗo woni feeñude so imagine surtout no dernier 10 jours ji ɗin ɗo bon dokkal ngal fayda ko ɗo ɓuri ɗudde comme no ɓirata noon kala ko ɗaɓɓa kadi ko ɗon yahata ɗumannade donc ko ɗum waɗi e wonna wonnama so tawi woni e jama on ko au mois ɗo toon hokkude no woodi yimɓe ɓen ɓe hokkay ñande o ñande kono ko min non kon mois de Ramadan piiji ɗin fof ko ɗon woni e feeñude ɓe ala buy kadi ko ɗo woni wakkilade yeru ko Allah hokkori ɗum kon par ce que fof fotata d'accord fof fotata ko gonga ko fewndo ɗo jama on ɓuuri hittinde kadi surtout gila ka laylatul qadri o waɗa ɗo e ha ñande ñande c'est à dire bimbi julde haray jama no wakkili no jonnira ko innete e muudo etugol muudo on c'est à dire on a même mi wawa wiide tun e yiiɗo ma e yi karamakoɓe men ɓe ari ɗo ɓe adani en toɓɓe buy ko yowiti ko honno muudo etirte ko honɗum muudo etante ko honɗum soomi e nder muudo ɓe ari ɓe hay saayi mum on c'est à dire fof ɓe wawi jonde ɗo version mum on ɓe explique ɓe expose ɗumanike ɗo ha moƴƴi vraiment on va saluer c'est à dire notre oustaz ensuite so dartini gonsengo ɗon tigui ko honɗum waɗi haray e wimus ono wano talibe ɓen ma wano miskina ɓen wonɓe torade ɓen fewndo o sahay ɗo kamɓe tigui hiɓe welti ko ɓay hiɓe andi pellet kala wonɗo wadde ɗo nini no waɗirde fi Allah no waɗirde fi Allah ala wonɗo waɗirde ɓurɗe dañƴinade yiingo non ɗo ko fi Allah ko fi Allah comme c'est à dire on haali ɗo joni wiɗo wondema haray ko mois promotion mois de promotion ɗon haray ɗum ɗon ko ɗum holli si tawi woni on noon tigui on dartini ko ɗum holli haray fewndo o sahay ɗo ko bonus on fewndo o sahay ɗo haysa okki seeɗa ɗum multipliété vraiment ko ɗum waɗi haray jama on fof no dowa hittinde fewndo o sahay ɗo e fi waɗugol moƴƴereji ɗin fi waɗugol ko hani wadde kon se jetti wono o 4 modalité mo yewɗen fi mum ɗa c'est à dire wawugol waɗugol hunde e anniyagol waɗa hunde nden indemdi kadi no seedi c'est à dire entendre et écouter se fonder c'est pas la même chose ce n'est pas la même chose parce que actuellement toi-même tu vas prendre ton téléphone et écouter c'est à dire brancher les écouteurs toi-même tu écoutes ce qui est en train de passer
ailleurs, ici ou ailleurs, on ne sait pas. Hein. Mais tu entends quelqu'un en train de parler, c'est-à-dire à ton côté, quoi. Il est là, il est en train de parler, il discute avec les autres, mais toi, tu es en train de passer. Ça, tu entends. Tu ne peux pas, c'est-à-dire, tu ne peux wiide a heɗitoto ko on ɗo woni haalde ko mais no iɗa occupi goɗɗum iɗa heɗitade goɗɗum mais anani no woɓɓe no wowlata ko ma an e nder ko feƴƴata kon anani ɓen ɗon no wowla c'est à dire ko ɗum jama on doit comparde taw si ɗen yewtude fi affaire nede e jikkuji woɓɓe nayi bon eɗen andi yinnigol wano hettagol musique fewndo sayi ɗo on a bloqué tout ça là e amugol ma c'est à dire piijigo no toon ɗum fof min no bloca fewndo mais no woodi woɓɓe nini sa tawi ɓe kamɓe tun e wona de fi ko suumaye mais ettode aray piiji gon toon no feƴƴa aray bon sa hewtiɓe a bettiɓe ɓenna bon awa aray voilà mi anda ko ɗum marɗo ko yettoɗon ɓen ɗon kadi fewndo sayɗo par ce que ko ɗum wata waɗu semblant kala ko waɗata wata waɗu semblant il faut apprécier hunde nden il faut que yiɗa hunde nden siko ya waɗunde il faut que anniyoɗa ɓerde ma laaɓude waɗande kono marɗon ko yeeto ɗon waɗa ɓe semblant c'est à dire faminkino no wadde hara e kañum tun no andi hara ala waɗude voilà ɗon andi comme no wiyeten noon neɗɗo kala ko watta e kaka ɓerde mais a wawata noon ɗaynude jama on ɗayna hoorema ɗayna taguɗo mon wawata ɗum ɗon ɗin ɗon tati wawata martude ɗa wawi ɗaynde yimɓe ɓen walla ɗayntoɗa sikki arɗa ɗaynde yimɓe ɓen par ce que e tañƴinogol no wadde hunde walla yimɓe ɓen tañƴino an hiɗa yo lawol ɗo tawana e ngol lawol wonɗa fayɗare ko ɗon ɗaynugol hoorema walla ɗaynitagol neɗɗo kala ko watta ko addi kon ko ɓernde nden taw c'est vrai ko ɓernde woni fi neɗɗo en tori goto kala ɓernde mum ko woni yo miijo ko moƴƴi miijo waɗgol ko moƴƴi sa ya waɗi hunde ko ɓernde nde nabma siɗa faala hunde kadi ko ɓernde wonta yeeso confirma an e ɓanndu ma ndun e allah taguɗon kono ko wona ɗum ɗon faydaray wawata martude oui na ɗum haray wawata martude vraiment ko ɗum annitine tun kadi haray antenne no wawa udditede fi kala wawa participe de émission o fi ka noddugol haray numéro on ko 206 209 andi si tawi woni on ɗon numéro o composama 206 209 a ñoƴƴi ok o ensuite a nanay kañum tigui téléphone ma o no waɗa ɗon hito mais wata considére ko woni wadde hito kon après ajouta 54 ton ɗum kadi noon haray comme no wirete noon haray en fof iɗen suuti kala no dowo yo tawara no mari crédit en tout cas ma direction on watnayi leydi programme ji hewɗi no toon et surtout ka numéro parce que nous on a des difficultés en ce qui concerne c'est-à-dire ce numéro là haray no gasa e ɓe dartanoya en piiji gono toon par ce que ɗuɗuɓe no réclamude ɓe faala noddude kamɓe ɓe ronku famude ko honno ɓe waɗirta expliquama ha ɓe ronki kono ɓe ronku famude ko honno ɓe wawata noddirde haray toujours direction on ƴettanayi ɗum ɗon eɓɓore inchallah fi no fo wawa noddirde participa e émission ji ɗi wonɗi wadde ɗin haray toujours numéro on 206 209 si téléphone ma on anani no goɗɗum no wowla toon ɓay ko no wiyorta après ajouta 54 on fi ya waw appel ma on yo waw feƴƴude fi ya participe émission o haray monsieur Lamarana en tant que consultant infographe aussi maître tailleur aussi ɗum noon fof mais si mi wi wona ella par ce que mbeɗa andi ɗum noon fof ko golle mo fof ko wowla ɗon aray so daari tigui fewndo saay ɗo sengo ka suddiɓe mema seeɗa par ce que ko domaine ji ɗi andanɗa hoorema e wawata yewtude sengo woto tun hara o yewtali e part maɓɓe on kadi kanji ɗiɗi quoi par ce que so dartini no wiya kala ko wona e waɗede fewndo sayi ɗo sa yiɗa immo subaka ma eɗa yaaha kikiɗe tawa huntari ma ko taƴira du fait que ko kamɓe sonna ɓen wakkili soit ko jombuɗo mamo jombali vraiment mamo jombaɗo mamo jombaka vraiment fo no hittini ni e fi affaire ko ente sunna kadi kon ka pular men haray ko honɗum marɗon ko
yeeto ɗon ɓen ɗon kadi ɓay lewru ndun do ndu yahay kono mar ɗon ko yeeto ɗon ɓen ɗon kadi wala aray kono woni kadi gon taw aray ɗe yaafino e maɓɓe déjà tawa avant ɗum ɗon kono ono yirɗon ɗum ɗon tawa en tant que consultant kono yirɗon c'est à dire comportement manji maɓɓe ɗi woni kaka cuuɗi e singo ɗum ɗon ma ka yaasi kono yirɗon ɗum ɗon taw on andi ko nden toɓɓe rewden joni merci alu o moment ka wonɗen ɗo ɓen tori comportement surtout noon sonnaɓe ɓen continuera ni chaque mois ay baba ko waɗi fewndo ko ɗon no sonnajo moyiɗa no ɓorni yalti o a tawa machallah o yaltata santi gare ko ɓorni kon kadi haray no moti comme no wiɗen noon o mois ɗo goto kala no hettini fi hoore mum e fi dandugo wonki mum kon e boneji go janggo donc ara ɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah no ɗon en continue en niɗɗi comportement ji men enen e sonnaɓe men ɓen ouais mais moi mimi constati ɗo hunde wotere so daari sengo fewndo ka wonde en haalde ɗo yeye ka salon de coiffure ji ma même woni kaka duyiɓe woni kaka sukaɓe woni kaka sonnaɓe ɓen ɗi fuɗɗike hewtude dey dolle goɗɗum no soode ko tokke menda ko menda joni sa woni ɗum ɗon kadi haray bon merci kono woni ɓaale karama koɓe ɓen ɓe hollano en ka suuma e wondema si tawi woni hewti on leer ɗon ma hewti o saayi ɗo ko be ɗin ɗon kadi ɗaɓɓite kono yirɗon ɗum noon wawi ɗum kadi on andi comme no yirɗen noon fayida fewnɗo comme no haali ɗon noon wona ka fembugol sukaɓe ena ka salon ji maɓɓe no heewi toof mortoɓe simple mortoɓe mesji fof nini no ka nderuma toon kono ko ɓuuri moƴƴude kamɓe sonnaɓe morago simple tiggaji nodi tiggo ha moƴƴa ɓorno ka modi mum ɗuman ni kon yaaha juula ɓuuri kon tigui natata e dolle gono toon ko waɗi wata hooro fayda 30 jours waɗa hunde nde ganduɗa hoorema sikkano bonnante tawa ko ɗum bonnantama événement ma bonnantama kadi e ko horɗa kon fof ko waɗi a tawi woɓɓe fewno buy no gerda e museɓe mum walla bon e famille mum e fingol morago mabɓe mes en tout cas il faut tawata il faut que soda peji ɗin ko séri par ce que a yeeɗo ɗuma goto no soode ɗo bon combien de c'est tellement cher on ne peut même pas kamɓe tum fayda hoore maɓɓe fayda ko résultat o saahi ɗo sa tinnaki valeur hoore nden tun naɓay 50 000 francs alors 50 000 francs CFA tawa ɗum ɗon ko fi hoore nden tun donc a tawata kadi noon arana wonde machine no mari chance ha toon amorogo simple sukundu nu simple walla ɗaɓɓa tiggare mo heeɓi complet ɗaɓɓi tiggare muuriki ha moƴƴi mi sikkata ala ko ɓuri ɗum wonde finition c'est ce qui est déjà appréciable c'est quelque chose à apprécier men so dartini gon sengo ɗum tigui ko wonde yewde ɗon ko wonde noon haalde ɗo ko moromɓe men goy ko moromɓe men ma kotiraɓe men seeɗa ma jajiraɓe men seeɗa ko ɓe wonde en haalande nous sommes pas là juste pour parler non on est là juste pour donner quelques conseils on est là juste pour donner notre avis comment nous devons nous faire comment nous devons être nous-mêmes c'est-à-dire on doit hunde fof kala ko waɗata da doit considérer de hoorema taw andiki taw anda sa waɗi azisa hoorema si wawa jisugol sinon ça ne va pas est ce que vous voyez so daari joni noon ko honɗum haray watta haray si tawi woni hewti o saayi ɗo ma si suuma e wiyen si yeehi haray piiji gonno toon no ɗaɓɓitede ko ɗum woni wadde ɗum voilà haray on andi ceernoɓen buy way suuma e si darike comme no suuma e darori noon piiji buy kadi e fermete suuma e si darike comme no ɓe makirta noon église on kadi jogete nde o mois ɗo ɓenne c'est le mois le plus béni voilà mais lebbi ɗin fof hay wotoro huuɗaka non ka hay wotoro lewru hay wotoro huuɗaka de mi sikki koyna ko nduɗo ɓurna de fait que kala ko waɗɗa ɗo multiplié te e moƴƴere nden mais hollali wondema so tawi woni nduɗo kadi ndu yeehi a waɗata moƴƴere heɓade ma c'est à dire hollali wondema sa si e nder nduɗo sa acciti ko boneji ɗi wonɗa wadde ɗin fi a fillitoye ɗi fi si ndu yeehi mi ɓuuri tañƴinade ko ndu ardi ko ne'ugol en fait ko ne'ugol mi sikki ndu ardi mais si a changi jikku ma on a changi comportement ma on fewndo o sayi ɗo mi ɓuuri tañƴinade hay so tawi woni a ƴettitoya goɗɗum gono toon ko accitonoɗa mais yo taw hara a diminui au moins hara a ƴettitali ka wowuno ɗon hara au même niveau c'est à dire hara an toujours si yiyama kadi wawa wasayne an suuma e arari rewanma hara an ɗa to wasayne bon ko a mortiɗo e feeto
s'il faut que tu freines ala non c'est-à-dire on ne doit calculer horema no doit descendre parce que comme no yurdo non nane suuma e hikka si neyi ma seeɗa oui nde suuma e arta yo taw batte seeɗa e mum voilà si tawi noon joni fo ruini voilà tout est ruiné non ta suuma e maayo tun ƴetta fof kadi e jonna hara suuma e si artoyi tawata batte moƴƴere nden mum par ce que gonga koye ɗon kon e moƴƴere nden wona on tigi wi ko kas lewru suuma e tun lewru suuma e tun par ce que mois mo wonɗa kala sa waɗi ko moƴƴi Allah yoɓete ɗum ɗon mais kono tun ko o suuma e ɗo woni ko ɓurdidina e moƴƴereji ɗin ko tawata kadi e comme no ɓe wirata noon suuma e on ko fi e Allah subhanahu wa taala on kono neɗɗo no duwa tun wonde e moƴƴere ñande fin wiyeti yo haray habbaki tun ha suuma e par ce que bon anda si tawi ni suuma e procent tawete voilà surtout ça on tigi anda ko hombo ko honto ko tan bon neɗɗon o anda surtout ɗum non on soulevi ɗon manana hoorema toɓɓere nde fof duwano mijjitade fimu an tigui andi suuma e no gasa hay ka nder suuma e ɗo so dartini woɓɓe no yahde acce lannali taw suuma e lannali onon ka ndu woni yahude ɗo hindu naɓorde woɓɓe et ensuite si ndu maayi kadi si ndu yeehi ndu haɗata ɗo woɓɓe kadi maaya ɗum e wonde woɓɓe kadi no arde kono hatta kadi woɓɓe maaya haɗata e joni noon an ɓe wonɓe maayde ɗon eɗa andi le ɓe ardata hiɗa andi le suuma e tawi ɓe feƴƴi joni noon ɓe tawoytaki aroyo on an kadi le anda sa tawete e ko haɗi ɓura mijitade ko wonɗa wadde kon haɗi ɓurta andude ko won ɗum wawata wadde pour que si tawi woni ɗum ɗon wawalima tawoyde yo taw haraɗa yooɓi ko Allah yiɗi kon ɓay hande sa yehi piji foyɗe yewta notre émission aujourd'hui c'est sous forme débat voilà juste sous forme débat haray no yirto ni hiɗe yewtude ɗum ɗo ko honɗum waɗi siɗen haalirde ɗum ɗon noon e wiyade de min par ce que min taw min personnellement taw mi bonna e moƴƴagoy mi bonna e moƴƴa mi bonna e vrai on famude mais bonnere anden nde mari limite goy voilà mo ɓe koye andu taw kala ko waɗata ko yo taw araɗa eti araɗa andi taw sa bonnay hiɗa andi ara hi wona ko wawatama e c'est à dire ittude e piiji goo ittudema e diina kan ittudema e l'islam on bonnere nde watta o nde bonnere nde watta yo taw hara ɗum ɗon wawata c'est à dire natude ha tawa hayte piiji gono toon merci ka diina l'islam tar jusqu'au tréfond en biologiquement parlant jusqu'au tréfond o andi si haaliri noon koye jamon ɓurto famude vraiment si tawi wonde haalde piiji gon toon ko naya suuɗu hay so tawi woni accata ko wiya kon fof à 100% mais vraiment ta ƴettu kadi 100% wata ƴettu kadi 100% par ce que 25% bonnere ɓuuri hulɓinade c'est à dire a waɗa moƴƴis temedere waɗa piwol gotum pet bonkum ma piwo ɗiɗoy ruyina yoolina ɗum ɗa fof bonna wirina ɗum ɗa fof on ni o sahay ka wonnen ɗo oui ko waɗugo ko moƴƴi kon ɓuri sattude waɗugo bonandam way bonandam fayda surtout no ngomoman ka wonnen ɗo ɗa wonde hay ka suudu ma waɗa bonandara ya dareɗa e bonanda molnaɗo surtout ko ɗi téléphone ji ɗumanni ko ɗum waɗi fewnɗo waɗugo moƴƴere nden no satti ha e julɗon e ndi waɗugo ko bonni kon si juulama e fiya surtout noon ene génération si yeehi ha suuma e ma e fiya juule aire wagutu ko probléme fiya wonu annanda hoorema comme no suuma e woni noon noon haray ko probléme so daari fewnɗo naafile no woodi juulugol darɗeji buy no woodi te zen ɓe buy nini no wakkilani ɗum noon juula e aire juula e naafila mais si yeehi ha suuma e yawti fayda bon haray hay maçon sino dogreɗa ero yoni ko ma mas réal bartaw lannasi men yaha men juula te ɗum ɗon e no woodi bon min iwta mas go mi yaha mi waɗa entraînement nde wonde ha mi ronka mi ara mi nande no wotti no ronki sa tinaki juula yosirere walla ɗano lande men ɗum ɗon fof no woodi mais ka suuma he ɗum ɗo fof fewnɗo mas no woodi kono goto tala ɗum eron si yewi juulde nden he jeunesse on fof yaha juule vraiment bon donc jaman ko noon doit comportade par ce que bon waktu ɗum wona 10 minutes wona 15 minutes wona 30 minutes non si ɗuuɗi ha 5 minutes bon si ɗuuɗi ha 5 minutes 7 minutes hara gayni fof no wirano fof ara gayni fof ballon mo wonɗa darda ɗon gon si a daralmo direct no hasi si o paasi dartamo ange darɗomo direct e an darɗo paasi mo fotay ɗon fota kono jamais on moment ɗon hiɗa citi e juuley bay haray
e maçon surtout no sewti pression ji gono ton donc kon ɗum tawti concentré o ananda hoore ma tawata koko naɓata tamma gokkuni onon andi e ko nugende ceernoɓe gono henna o e jama e wattan illa e ɗi téléphone ji e ɗi telleji tammu on fof ƴetta jonna aduna on surtout no enen génération tamma on fof wata waɗu ka hoore leydi tun andude seeɗa a wuuri seeɗa a maaya kadi pooma wona e mawɗo tummayata wona nawɗo tummayata kono woodi piiji gon ɗon jeunesse en jeune jon ɗa duha ɓannugol takko ma sa woni jeune jo hara fof no sogol ma kono toujours a ndaare ko arrange ma kon arrange wonki ma kon ñande a wawana hoore ma par ce que bon luttata wonde tun haraɗa wonde e gabari ma ko pay ko mawɗo nawyi maayi c'est ça ka c'est ça ouais. Ah, même j'ai soulevé ça dans l'émission précédente mais wiwno wondema kala ko waɗata ka suuduma kala ko waɗata woni kaka yaasi woni kaka suudu ɗa doa énumérude ko inte calendrier kon emploi du temps ma on toujours aɗa ƴetan ɗum noon e saay haraɗa iɗa andi ɗum ɗon par ce que hunde no waɗi tam mo fijata no waɗi tam mo gollata no waɗi tam mo c'est à dire iɗa wawi étude ɗin piiji fof voilà en ce qui concerne les 4 modalités là les 4 modalités linguistiquement parlant le devoir faire le pouvoir faire le savoir faire et le vouloir faire iɗo iɗa duwa ɗi combinude dans ta vie c'est à dire o aduna mo wonɗa ɗo iɗa duwa ɗi combinude ɗin ɗon nayi hay goto wawata yahude e ɓawo goto par ce que ɗin ɗon ɗi wara seydugol e bano adama on ko ɗin ɗon no waɗi ha merci si yeehi ha neɗɗon o liijike tun gokkun oui. o ɓoylike gokkun no woodi ɗin ɗon tati nayi ko accite mum. Il y a même un adage qui dit que si tu as de mémoire, viens ce soir t'asseoir devant le miroir de l'auditoire, car c'est un devoir méritoire de venir chaque soir boire à l'abreuvoir pour ne pas choir. Ɗum sin firtani ɗum no e pular sike neɗɗo siɗa mari haqqil siɗa mari faamo hiɗa duwa jooɗade woni ko jemma woni ko ñalorma woni ko bimbi siɗa mari haqqille a ƴetti tan humma a jooɗike e yeeson tintorgal hiɗa wawi etude hoore ma ɗon taw anda visage ma on e kene ittirima on e kene a faami e sa andi ittirima on e kene hiɗa wawi etude ɗon kadi ittirima on e nder par ce que ɓerde ma nde ko an andi jikku mum ko an andi fii mum pour que noyo jama on faamu ko honno wawɗa ko honɗum wonɗa e waɗude c'est à dire comportement ma on faut que ɗum ɗon yaltina kadi faut que ɓe yiya ɗum ɗon kadi ka yaasi a wata ko wiiɗa ko a wawata marade ka suudu jama ronka yiidema a yaltay ka yaasi tu woɓɓe kadi anda no wawɗa même à travers tes paroles tes gestes hara jama no wawma étude ɓe anda ko honno wawɗa e envers e maɓɓe est ce que on faami si a ndaari ɗum ɗum koko du'aɗa c'est à dire koko du'aɗa waɗude noon e par ce que hiɗa mérite kadi e hunde nden kala ko watta si bonɗo no wadde ɗa ko boni yiɓe mo ɓe inna bon dara an meɗe duwanoma ittude ɗum ɗo si a jaaɓi a mérita ɗum ɗo koko moƴƴi ko mérituɗa moƴƴi kala tagaɗo anduɗo ko fewndi o wawata tawde goɗɗo no bonoɗa o inna an hiɗa hande mum il suffit que ƴetta tamma on kan inna bon miɗe falama ittude ɗum ɗo par ce que moƴƴanama iwa e ɗum ɗon si o wallima ha o yewi ɗum ɗon andu o jonnima ɓundu ndu yaranta hoorema ka ndu ɓeɓata ka yaranta hoorema kadi ko a ɗonɗatake ko ɗo yarata ɓundu ndum ɓeɓata a ɗonɗatake te kadi wona an walli hoorema ko a wallaɗo ha hewti ɗon c'est à dire o walluɗoma ɗon o wonanima sabu hunde fof ko sabu o wonanima sabu ha hewti kaddu waɗa hewde ɗon ko ɗum waɗi haray piiji gon toon ko ɗum waɗi même Socrate écrivain jogo no winno wo connais toi toi même andu taw hoorema si goɗɗo andama andu taw hoorema si goɗɗo andama ko ɗum waɗi haray toujours monsieur Lamran ɓa haray ko fiiɗen toɓɓe ɗo wonde yewtude par ce que eɗen soulevi toɓɓe buyɗe yewteteɗe e ko yowiti affaire needi e jikkuji men e haray noon hiɗe yewtuno ɓuure tañinade
no yewtano fi affaire waɗoɓe ngenari e yewtuno kadi ɗe yewtuno kadi fi affaire gañanadi ɗum fof ko jikkuji ɗi anndanɗa hoorema e neɗɗo duwa ka jogade ɗi Allah yiɗa yarlaki joni noon onon tigui ko honno yirɗon jama on toujours e sengo ko wiyete ngenari kon en tant que consultant par ce que no woodi hande kala gollowo haray toujours no gasa himo o heɓa sattede taw si o sakkitora newede ma o attora newede nden tun goɗɗum ngo yanto yaɓawto mum o sakkitora gulaɗi par ce que ɗin no ɗiɗi woodi ko honno ono yirɗon gollireɓe yingoɓen waɗugol ngenari c'est à dire no woodi yoɓeteɓe inna ko be waɗnaɓe ɗum ɗo siɓe walla ma voilà yirɗon ɓen ɗon ɗum ɗon fof ko nanda hoorema ko jikkuje nanda hoorema e nafayɗi neɗɗon jikkuji ɗi kadi nanda hoorema ɗi Allah hiɗa yarlaki vraiment hunde e mo hawtuɗa walla mo wonduɗa walla mo kawtuɗuɗa si tawi tun e a yi mo ɓiile hunde ɗa wawi wadde haray na e bonnante an jara hiɗa inna ko tuma waɗanilan ɗum ɗo wosi mi walla mo par ce que Allah no tagui fonnali a daara yeru ko Allah on e ɓurnuma e makko kon yaha wallamo hara nawigo ko santaji walla e o neɗɗo ko ni way par ce que fof ko fof kono fof fotali bien sûr donc haray golliroɓe siga ɗum ɗon en fof ɗe gandi ɗum ɗon hina solution bano adama moƴƴana neɗɗo moƴƴana e wonkingo golliroɓe ɗum kadi ko rarement e ɓe wawata gayntorde ko moƴƴi sattoya e maɓɓe te kadi wonoya après gurdan kanɗo e hoore maɓɓe par ce que hande Allah no wawma jonnude bon anda janggo kon no woni royta e erde Allah jonuma ɗon kellama ɗon saami ɗon an kadi woduɓe waɗanɗa par ce que sa ɗumanoy ke no woodi après kadi aroɓe darama kono sa darani erde marɗa ɗum a darani hay goto si yiltodiri de kadi hay goto daratama vraiment ɗum tuma noon ko ɗon kanoyta e hoorema par ce que ko ɓuuri musde neɗɗon a heɓde ha sakkitoroya kanada hoorema voilà kako fo yelaki ka fo yelaki attorgol tampere ɓuuri moƴƴude neɗɗo e sakkitorgol e ɗum noon déjà il y a certains pagailleurs qui vont te dire maintenant toi tu es en train de faire la pagaille non on n'aime pas ça parce que toi tu as des moyens pourquoi tu fais semblant que tu n'as rien hara le hiɗa andi le fewnon ɗuma fof lannirima kono ma jalnori ɓen ɓe ara ɓe critique ma bon aha yiɗa mari moodi sali tu yaltinde jawol ɗen kera waɗi kino to ɗo ade miskino meɗen andi ɗa mari jawdi ta noon hara ɗa andi joni noon a ɓittino a ɓuuri hay miskinoy koye wonoɗa siɗa waɗude ɗum ma a ɓuurino miskinoy koye wonoɗa yi'ude koye par ce que siɗa waɗante ɓe ɗum a heftano ko hewtuɗa ɗo bien sûr wonoɗa yi'ude ɓe par ce que bon ɗon mette jusde par ce que bon sa androyama million voilà androyama galleji yeehi ha ɗin fo a yeeyɗi tawi woni bon a ama hay wigo joni yimɓe ɓen e ɗum ɗo lannirilan kono haray ɓe suuti mo landoyɗa ɗon goɗɗum woyna min a jalayla woni vraiment ko marɗa kon fof o andi bon ko ɗum adi sa heeɓi tun heure nde heɓuɗa ɗon partage an e jama on koko hokkuɗa jama on ko nafatama te ko ɗum kadi aroyta e hoorema vraiment ko ɗum ɗon aroyta e hoorema toute chose kala ko pihum kum waɗata ɗo e wii yo tawde hara ina ƴettani kum elan gonga ko yayni ko a ƴetta e elan de kala ko aƴettaela martata par ce que sa darti no wonde analysirde no sens mo wonde yaade o ta yimɓe ɓen sikkude hara ko sens wono gimol non se wi ƴen ƴetta e elan piiji ɗin ko kala ko woni koko Allah luɓorima jawdi ma Allah luɓorima gandal gollitirngal no fof faalira no gollitirnde ngal no jama no c'est à dire no dina l'islam o wiiri noon a heeɓi jawdi goɗɗo nala ƴetta jawdi ma ndin fof okka mais no woodi taw nden jawdi ɗon taw no woodi ko ittantande hay kayri tigui taw no woodi ko ittantande au lieu nde ɗa ittano hoorema kayri tigui taw ɗen jawdille ala wonki par ce que siɗa mari kalisi ala wonki kalisi ko kaydi est ce que voyez ko trique ko gandanɗa hoorema c'est quelque chose qui est valeureuse ko mari valeur quoi joni noon e nder ɗum noon hay ndin jawdi ɗon ay tanandi ko inte kon e zakka si tawi ko 1 million franc guine joguiɗa hande par exemple ɓe innuma yayit 25 000 est ce que 25 000 no impactama 1 million no bonanama goɗɗo e 1 million ma non kay waɗantama sa yetti 25 000 a wallini ɗum ɗon a part
jawdi ma ndin ɗon kala ko waɗɗandi koko laaɓi boy won ɗon est ce que on faami kono jawdi ni tana ka zakkandi est ce que ɗum noon no mari nafa ɗum nafoore ala ko ɗoɗa min noon sakkitoroy ko ɗum wonni non e ɗo a plus forte raison kan joni noon a ittata zakka a hokkata miskino joni noon yewte en noon seeɗa par ce que min ɗum noon heɓugol jawdi sa métone heɓugol jawdi mooɓa ɗum e comment dirais-je coffre feere ji gonga soka mallette ji soka n'importe comment walla wakkitagol tumi miɗe mawri jawdi hara a walla ɗum ala sens par ce que sa maayi hannde ɗum a yatahay mum vraiment si a nawni hannde bon ko ñawdugol ma ko yetago jewɗa mbuuɗi ñawdama kono dawnanoma ɗi mbuɗɗin ɓe adda ɗita koma tun samora donc mo Allah okkori mbuuɗi ɓurdi ɓay fof fotata yo tigi waltangilla même par ce que tangon ko gokkuni vraiment so darti gon sengo ɗo monsieur Lamran c'est que no hilfimi mi ala komi yewta e gon sengo ɗon so dartini par ce que kon ɗum no woodi ko on tigi woni yide ɗum ko heewi tawata hande Allah no luɓori ɓe piiji ɗin fof kono min pour que yoɓe waɗu ɗum ɗo yoɓe pratique ɗum ɗon pour que yo laaɓu yo wonanɓe vraiment nafa haray ɗum ɗon kamɓe hiɓe minimise ɗum ɗon hiɓe waɗi ɗum ɗon c'est à dire an a faala ɓe c'est à dire déstabilise de bonnande ɓe jawle maɓɓe non ce n'est pas ça il suffit juste d'être là où tu dois être neɗɗo ko doit wonde place neɗɗo net sikam faami place neɗɗo duwaɗa wonde tawa ɗo hoorema ka kulle ɗen no woni place mum par ce que mo yi kulle ɗen hara fof nandi ko way ko place majje ɗi woni mais en tant que être humain en tant que une personne en tant que neɗɗo jonnaɗo aɗa jonna valeur ji ɗin fof aɗa jonna c'est que pouvoir on fof hiɗa jogui pouvoir on fof hiɗa jogui mais pourquoi a wawata an kadi asimude wadde goɗɗum ngo ko tawata hara hi e tagaɗo o ɓayiɗa nde koyen fof koye jeeyaɓe iɗa waɗa piiw ko ganduɗa hoore ma hara sa hooti ka joomi ma no woodi ɗo ko tawoya ka aya no woodi ko andi no woodi woɓɓe marɓe goo Allah no seedi hay si mbuuɗu yani hakkude mo sa tinnayi kamo ala on accida tawe mbuuɗu vraiment marɓe boyi no wawi so tawi woni siɓe okki walla mo ala so darki ka maɓɓe ko yewgo jawdi maɓɓe ari walla ɗum honnagol ɓe non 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 wona ɗum par ce que si weeli Allah bon fof fotayno nde Allah mo wawi ɗum noon si welimo an gonɗo e raɗade mo ala on ɗon janggo dayade an ka toroyɗamo ka suudu makko te no woodi kadi an pagay no wadde kono marɓe boyi bon comme no wirɗon noon hatana illa e mo ala de ɓe sabota e mo ala ɓe sikka e mo ala bon donc ko angal golle makko woni wadde ha waɗi ɗum tawa noon ko wawanɗa pullo futa ko wi ko wawanɗa basal ko dawa hirda boyno wakkille no dawde par ce que bon imagine rek ko hattama yaade golle ko siɗa nawni seeɗa woɓɓe hara hay forta yaha golle haray vraiment hara no wonde nawnare ɓe wonde nawnare c'est quelque chose qui est dommage kono en tout cas dal mo Allah okori yo wattan illa e kawtal surtout noon kawtal walla hoɗidal bon o momama wonden ɗo waɗana ɓe ngure mum ha suudu heewa cuuɗi taw kawtal ma no ele ndiyam ɗum ɗon no kaani e neɗɗo marɗo ɗum no kaani e neɗɗo marɗo hara kadi ko wiyaɗo julɗo hara ko wiyaɗo julɗo so tawi woni comme no wiyaɗon so yiltaki e janggo ngo defte men ɗen e juuma e tun par ce que ɗum ɗon kala waɗɗo ɗum ɗon sa dartindiki a taway o heɓu tun jawdi kono hara e hoore nden ko zara men ni haray no waɗi fidan neɗɗo mo jangga kadi fayda ko kadi an heɓirta yurmendeji gono toon hala no seedi marɗo habbata duwaka habbago ha goɗɗo daro o koran so darti gon sengo ɗum tigui même côté des filles je m'excuse de ce terme à côté des filles ou des femmes disons comme ça il y a certaines là-bas qui s'improvisionnent c'est-à-dire ɓe waɗay ɓe ƴettitay piiji ɗin koɓe hanano ƴettitude so daari majeure partie on ka sonnaɓe fof janggugol ngol no ɓe minimise ɓe minimise surtout o janggol defte ɗen ɓe minimise woɓɓe so daari e nder 100% on so daari e nder 100 on o jetta taw on wona ko 5% ma 3% o jokki on domaine noon et pourtant
ɓuri dañinade woni ko jombaɗo ba woni ko jombeteɗo ba mo doit andu taw chartiji ɗin sariyaji dewgal ngal sariyaji no wondirta e modi makko par ce que iɗa andi iɗa wiya kala sa yeehi kam modi ma selon no karmakoɓe men ɓe makirta no si o tigui hewti kam modi mum no wodi piiji hewɗi kala ko waɗata haray ɗum fayda no wondanimo e baraji waɗangol modi ma kala ko wiuma ɓuttu ɓerde vraiment si tawi woni modi ma ɓuttini ɓerde mum nden andu amali andu amali ko fi ma waɗ ko fi ko c' est à dire enen ay ɓenna wo aljanna sonnajo wokaka koyɗe modi makko selon no mi nanirta noon karmakoɓe no yeeto haray ko o tigui woni ko jombayo ma komo jombaka toujours ɗa duwa ɓaɗade mawɓe ma ɓe andinama taw kamɓe ko honno ɓe rewri ha ɓe hewti ka ɓe hewti ɗon ɓe seedali e honno e baben on hara sondia waɗali ma kamɓe ɓe yeetoma kamɓe tigui taw déjà ɓe heeɓi sattede ɓaawo ɓe heɓuno sattede fewde on saahi pour que no wata répété e hoorema an kadi il faut que min hollama lawol gol ngol rewa hara feggo yaaki yaha kamen yahuno ɗon haray moƴƴata e ma ɓuura tañinade ko gonsengo sonnaɓe kadi ɓe duwa watande yilla e ɗum ɗon moƴƴa ko wona seeɗa ɓe ɓaɗo mawɓeɓen ma ɓe ɓaɗo anduɓe ɓe ma ɓe heɗito modi mabɓe tigui ko haalanta ɓe kon pour que si tawi woni ɓe inni ɓe o innima ya ƴawru so innima ya joldu e ɓe modima o hukkatama ko boni ɓuure tañinade o yaha o innimo yiɗuma o adduma o naɓo ha ɓere goro et pourtant o forçaka kadi voilà ko suwa makko simple an kadi a forçaka e goto mon forçaɗo ala déjà taw no gasa ɓawoɗo se dartini mi nana mawɓe noon wo kamɓe ɓe lantano ko wo sonnajo jiwoni si tawi wono jombeteɗo bien sûr ko gorkon tun ɓe ɗumantoɓe no hiɗa yiɗi kaari nahi après kanko kan woɓɓe ɓe andi no jombede o ñande wiyete mariage walla une semaine est ce que on ɗo humpiti on point ɗon seeɗa de bien sûr min lamandino ɗum seeɗa voilà tawata comme no wirɗon noon e ko tuma kanko jombeteɗon o wi jamanu moɓodiri o ɓaɗandi ari ka fuutakoji men si haaju eɓɓama après 2 jours hara yimɓe ɓen woɓɓe fuɗɗike arde e hawtaɓe iwɓe ko woɗɗi fuɗɗo arde koye nder ɗum o andata way kanko o e o moɓodiro ɗo koye hoore makko wona ɗum dogintamo e wattamo hay fus par ce que bon himo andi mawɓe makko ɓen mo ɗoftiɓe naɓa ko anduɗa hoorema nafoytamo voilà nafaytamo haray ko lorroytama par ce que haray na kanko lorra ko kamɓe aray lorri hoore makko merci si to wuloyi tun ɓe andi ara ko artata ko artata déjà ko ɗen dewle ɓuuri barkude sa min bien sûr si yeehi kadi e ɓay haray ko kanko sonnajo on ƴetta ɗum wadda ɗum probléme yaha taw o weltoray ɗum ɗon bon sa hewti comme no wiɗon noon aray probléme o ala toon kono andi o sahi mo wonɗen ɗo si ɗum waɗi on jombeteɗo o yiyatake yalla taw tun ko accugol ha maaro wureyi maaro ɓenda ɓe ɗaɓɓita jomba ha ɓe ronka yo allah taw hara taw déjà kono wirɗen no yo allah taw hara ko miiji kon e fi affaire jombere yo taw hara noye makko noye on suka mo woni yawde ɗo malgré kono si tawi wopodiri on tawa mo haɓɓoy to e ɓoggol voilà wallahimo yore fellutoymo fa vraiment par ce que woɓɓe no pannitade ɗum woɓɓe no pannitade à cause de ça il y a certaines filles qui c'est-à-dire même il fuit même elle fuit ɓe doga ɓe iwa ka ɓengure maɓɓe ɓe bamdona ɓe waɗa ɓe bamɗo ɓe yaha carrément comme no wiyata ɗaɓɓoya nene baba walla mbiya ha komi maayoy o merci on mo waɗi moji ɗon joni koye génération men fayda ɗi ɓurɗo maɓe yaɓe waɗa escale ka musidɓe maɓɓe ka cae ena bon kono waddu pourquoi tu es là kono gadduma ɗo est ce que ɗa hompodire ɗa famodire mawɓe maɓɓe na bon en fait min famodira par ce que ɓe forçam ɓe falalan hokkude ka miiɗa ma déjà ɓe hokkilam ka miiɗa e joni noon okka ɗon naadino jawle okkuno ɗon hokkuɓe ɓen andi keɗen jawle bon conséquence a waɗa ɗon ha ɓe jeejitamo o yaha woɓɓe ɓe jombire par gonga goñte ko malgré ɓahara ala ko wawi accepta fi ɓay ɓe mawɓe makko ɓen ñaami jawle suka o bien sûr no woodi par ce que conséquence a woɗa e seeɗa tun nana kanko ena min komi ardi ɗo koye ɓe ala ko wawmi voilà walla non min komi ƴettirma ko ɓe ala ko mawɓe ko mawɓe ɓen fortilan ɗum ɗum ko ɗum e jikku conséquence ɗon comportement ko ɗum e needi noon non ɗum ɗon fof ko andi ko ɗum adi ɗum ɗon fof ko jaam ha on sanji merci hande min hayso ko min si tawi tumi hokkama sonnajo mi nani soy o hiɗa
mi négocier maɓɓe hami jonita par ce que probléme on tuma na mawɓen ko angi monduɗa on nous sommes des hommes de 20 voilà ko ɓuuri hulɓinade neɗɗo tuma joɗuɗa e makko tawa o guinidirta kono wonde nder suudu on seedata o guinidirta ça ne peut pas mais aray ɗon no kaani a andi pelleti o hiɗama a noddi o tawi on konngudi mo fawodirta avant que o hewtude an gorko a profiti vraiment ngal ɗon haray nga wonali ko heɗɗamo vraiment par ce que so hewti so daari on tawi bo jeune ɓe buy fayda fi yo jippo yaha ka suudu mum ko ɗum ɗon quoi ko si tawi no toon no ɓutti a aya ɗo ta couple no jooɗi a sikke tun bon mo kala no jotini hunduko mum a sikke tun goto kala no wuufi yiite non ça m'étonne si mo yalti anani no tontodire a sikke ay ɓeɗo bon ko ɗen dewle watta ɗum ɗon par ce que bon si tawi woni ka fiancé yagal konngudi mon fawodiral ko weeli wona tuma ƴettidir toon ɗon fawodira oh donc c'est le pire ɗon haare metta e sifare c'est le pire donc min siko min dey jeune jo simi yalti ɗaɓɓugo goɗɗo ko laaɓa wonno walla ko feere makko ɗumanni wode mo tati mi nani mo henna o hiɗa no ceerno ali on ɗon désolé haray mi manto mawɓen koɓe heeɗi o men négocier ɗon haray laataki ha ok par ce que na fi goto vraiment awa an wonɗo landarde ono wonɓe men darde ɓe onon ɓe jombaka ɓe goy woni haalande haray tigi tigi en fo yiɗen mari mawɓe woni ko a jommuɗo ma ko woni ko a jombowo woni ko a jombowo ma ko a jombeteɗo en fof iɗen mari mawɓe heɗitanoɗen mawɓe men ɓen ƴakkata ko haaɗi tuttana en an sonnajo on an faalaɗo jombeɗo on a jombaka taw heɗito mawɓe ma ɓen surtout ɓatto yumma ma haalnama ko on to ɓe rewri ha kamɓe e baben ma tawata ɓe hewti ɗon ene kawte ɗen faabaki ɓe ma si tawi woni no woodi no kaɓe feggi fiwata ɗum ɗo rewo e hoorema ɓayɗen andi kay ɓiɗɗo e nene ko wawi ɗum sendude ko mayde nden iɗen andi ɓe wawete yeetadema ko honɗum waɗata fiwata rew kami rewno ɗon ɓay min mi heɓuno sattede ɗum an jombeteɗo mi woni haalande an jombowo on kan babe ma si tawi no wuuri ɓattoɓe si tawi babe ma ala bappa ma no woodi ma kawtal ngal no woodi ɓen noon fof ɓattoɓe ɓay hande an ko ɓuuri c'est à dire que ko ɓuuri wonde fragile ko sonnajo on mais an gorko on kan hiɗani toujours so tawi woni hande woni mawɓe ala ko Allah woni responsable on ka famille toon soit iɗa mari koto nder toon ka famille toon c'est à dire si tawi woni ɓen ɗon fof ala hiɗande le ko woni responsable on aɗa ɓay ballo ko wawma wattude e feere mi sikki ɗum ɗo ratata haysi ko yumma ma an kadi ɓe wawma wattude e feere ensuite ɓeyditoroya e nokku goo par ce que an on ko a addowo goɗɗo a ƴetti ɓiɗɗo goɗɗo a yettimo ka maɓɓe a addimo ka ma vraiment haray ya andu a ƴetti ɗon un gros fardeau dongal molanangal ƴettuɗa ɗon par ce que ko dongal ngal andaɗa hoorema hay si aɗo a jommude c'est pas facile ce n'est pas facile aɗo a jommude no gasa haray ɗa waɗa piiji gon toon ta hara ɗi alda e bakkat a faami ta hara bakatuji go déjà fawakima go ɗin ɗon ɗi fawakima aɗo a jommude mais a jombay tun si tawi woni a heɓali ko wattuma e feere fuɗɗoɗa rondade ɗon taw bakatuji ɗi par ce que sa addi goɗɗo a woni a jogorakimo no hanniri noon haray kon ɗum ɗo wiyete no metti hifade merci addugo goɗɗo yaha suuɗo yo ñaama walla adda goɗɗo voilà donc haray ma cama ɗo ya ɗaɓɓoya goɗɗo goo on dit la vérité, il y a certaines, c'est-à-dire il y a certains hommes non koko woni wadde ko wonden haalde il y a certains hommes comme moi ils vont profiter ils laissent leurs femmes dans leur maison, ils partent ailleurs pour chercher des femmes dans la rue n'importe comment ɓe acca ɗon ɓenguli maɓɓe ɗin c'est-à-dire ko jikku ma nana vraiment aɗa andi le wono nene fayɓe ma ɓen ko accuɗa ka suudu ɗa andi le ɗum no mari haqqe yaha yalta ka yaasi yaha yiida toon e yewtuda toon e n'importe quelle femme ou quelle fille je m'excuse de ce terme là ara noon joni innano ya convaincre e ɓeygu ma o jaɓanama ɗum c'est à dire a créa probléme o ha gasa ka famille ma créa probléme on ka suudu toon pottuɗa noon joɗɗa innano yo ɓuttu est ce que ɓuttay ça ne peut pas être kalmo waɗata ɗon toujours ko faabe men faabeɓe ga toujours ko faabe ñoña on ka yarda e ndiyam merci haray noon mo ɓeyni doit andude peut-être hande sinnama sonnajo ko kanko woni jon suudu ndu c'est non nanirten noon ko kanko woni jon suudu ndu mais jongalle ɗen kombo c'est toi
an gorko on ka woni jon galle ɗen responsabilité galle ɗen hande sonnajo on ida duwa ɗoftade hande sonnajo ne duwa ɗoftade fii yo taw hara honno wiyantelam ɓuttu wonay ka galle hara ɓuttu wonay ka galle ko honno wonirta hay so tawi woni modima no woodi woɓɓe ya certaine c'est à dire ya certaines hommes qui sont tellement compliqués hara sonnajo on elle est fidèle elle est respectée c'est à dire kon ade neyi ɗo quoi no yiɗɗa mota hara vraiment ko sonnajo mo wawɗa apprécié vraiment ta noon joni noon ka famille sinama kadi galle nder ton o yalta cokka soƴugol vraiment soƴinam ɓeygu ma ka nder galle hersinama ka nder galle mais ka nder suudu kanko sonnajo on himo wawma maîtrise ude mo wawma ittude ɗin ellaji ɗi wonɗa wadde hara janggo mum a wawata répété dude noon ka nder galle toon par ce que sinama nder galle wona ka chambre ma ka suudu ndu darɗa to ndungoy walla ka tande ɗon merci il suffit que kala ko watta nder toon andu jamma kawtal ngal no hettade mo est ce que on faami haray mi anda maître Lamarana e nder koko yewɗen ɗo fof en tant que consultant en même temps e nder koko yewɗon ɗo fof yewɗen ɗo fof ko honɗum marɗen ko ɓeyta noon jamma on tako ka wonɗe e waynodirde ɗo e ko yowiti e fi ndu lewru fi si ndu yeehi e ko honɗum marɗon ko ɓeyta noon jamma on fewndo ka waynodirten ɗo voilà aray ko adi kon taw merci Aliou ɗareɗen hiwro e famille on fof man sortissant e guinéen on fof man surtout noon précisement yemberen e saare pandiara ɗen hiwro famille on fof hiwro kadi sonnaɓe men ɓen ɗaccuɗen ɓen ka galle yaafino e maɓɓe e toranoɓe jange kadi toranoɓe kadi ɓiɓɓe ɓe Allah neldiɓe ɓen yo taw haray ko ɓiɓɓe nafoɓe kadi julɓe ɓen fof walla haray e tigi comme no wirɗen noon lewru ndun ndu waynade ndu mayali ndu waynade hara ɗen tori Allah subhanahu wa taala ndu arta kadi ndu tawa hara ɗen e jang kellal e ɓuttu e jawdi par ce que neɗɗon kadi surtout au moment ka wonɗen ɗo bala ndeɗa waɗa ko laaɓi wona ko laaɓi il faut heɓa ko ñaama walla il faut heɓa ko dépense ange famille ma o ko ɗum waɗi ɗen tori kellal e jawdi hay so tawi nala heɓa e jawdi ndin toon ndi aduna fof luukata e mum kono sa heeɓi ko waɗa sutura ange famille ma on diina ma on laaɓay e ka wonɗa ɗon kadi laaɓay no hasi kadi ko e wonda e Allah subahanahu wa taala hara ya toñali ko waɗi o saha mo wonɗen ɗo fiya wuuru rewa Allah tigi tigi no faalira noon ko il faut heɓa a moyen ko ɓeygure ma nden surro hay sa heɓani ko waalo kono il faut heɓa ko ɓeygure ma nden surno no gasa ɗon a fenata a ƴettoyta kum goɗɗo no gasa a wuura e lakkere kono si ɗum manki seeɗa e a toña e Allah ko yettiɗa o hara ɗen tori Allah on okkoren kellal okkoren jawdi ko suroɗo enen e famille men on walla haare jamma on ko duwa lewru ndu yeehi e ndu ari ndu waɗani en comportement ngo haray jeunesse on ka suddiɓe ka duyiɓe no duwa ƴedde on comportement continue ha lewru aroyo ndu kadi e hitande kala sa heeɓi e mum seeɗa hitande kala sa heeɓi e mum seeɗa si ɓooyi e ko boni accete yaha fes wonda e moƴƴere mum ɓay haara ɗen tori Allah subahanahu wa taala ko ɗum ɗon kadi woni ko Allah on hiiɗi haray e eɗe yaafino e wonɓe darde Jama TV ɓen fof ok musidɓe ɓe téléspectateurs et téléspectatrices de Jama TV, c'était un plaisir pour moi de rencontrer avec vous dans notre émission Nédi Djikoudjimé de ce mercredi disons 19 avril 2023 haray meɗen souhaite on kadi bonne fête ɓayɗen ande wawi yidde ɗo kadi tuma juldere nden feƴƴi walla taw hara Allah o jaɓani en ko horɗen kon o yafanike en bakatuji men ko o jaɓani c'est à dire o okki en baraji ko horuɗen kon hiɗen tori ɗum ɗon Allah subhanahu wa taala on haray no andirɗon noon e émission on e yitidoye ɗo kadi e alarba arowo haray noon ɗon alarba arowo haray on andu haray ko même heure ka wownuɗen ɗon avant mi précise moƴƴa haray ko à partir de 20 heures so yi hande so yiɗi ndu lewru ɗo en waɗi 21 heures à 22 heures ko saabu lewru ndun
ɗum sottinirno ɗen haray joni en arto e leer ka wowno ɗon inchallah e alarbara o haray ɗen souhaiti fof une bonne fête et une bonne continuation surtout e ko sengo ko moƴƴi kon min assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi weltanike kadi DG on ka ɓawa machine ji to haray ɓe en foppo on salminama au revoir.